52esimo Rally del Friuli Venezia Giulia, i vincitori orientali, The Winner are Gian Domenico Basso! Grandi! Guarda che passa.